Белгәнсе үтеп китте еще один год. Ғүмер шулай тиҙ үтә, не заметишь вот. Ҡунаҡҡа ошо байрамда приглашаем вас. Приходите, приносите много күстәнәс. Ҡыш бабай менән бергә Дед Мороз идут. Яңы йыл беҙгә килә, значит, Новый год. Манты бешеп сыҡты. Зөлфинә хәҙер нитә? Майлай. Майлай. А, Ҡая китә әле? Быны тоже видео төшөрөп бөтә әле, кругом видео төшөрәләр. Сюда, блогер, блин. Нигә ла? Песня Ильсия Бадрудинова. Вот моя песня. Громче. Вот и моя песня. Һин беҙҙе төшөрөүҙән башы бейҙер. Чыршы, чыршы, беҙ һине һағынып көттөк йыл буйы. Чыршы, чыршы, беҙ һине һағынып көттөк йыл буйы. Һин тағын да матурыраҡ биҙәлгәнһең был юлы. Һин тағын да матурыраҡ биҙәлгәнһең был юлы. Где подарок? Подарок. Подарок. Хәҙер, короче, дуҫтар, беҙ Азалияға бүләк бүләк итәбеҙ. Где подарок? Ой, Азалия. Это тебе Дед Мороз подарил. Нашли все-таки эту книжку. Сколько меня донимали тем, что подарить Азалии, что подарить Азалии. А мы эту книжку найти не можем. Но нашли же. Нашли. Ой, ҡыҙыма яратҡан китаптар. Ҡыҙыма яратҡан китаптарын бүләк итте. Ҡыҙым, һин довольна һуң? Да. Поцелуй, поцелуй у родителей. Давайте. Ну, правда тебе понравился? Доволен, когда ему дарят деньги. Спасибо. Аделинаға бүләк иттек аҡса. Ну а что еще нужно человеку, ребенку? Ну, Аделина, сама себе купишь, ладно? Конечно. Рәхмәт. Всё, спасибо большое. Рәхмәт. С Новым годом тебя. Сама себе что-нибудь купишь. Конечно. Короче, дуҫтар, беҙ киттек ни, күршеләргә. Молли, яңы йыл менән, Молли. Бына, кем тау шыуа бында? Нимә тау шыумайһығыҙ? Ә? Короче, дуҫтар, бына хәҙер мин тоже тау шыуам вообще-то. Капроновый колготки менән. Бына күрше эшләгән тау. Ледян, ледяной. Бисмиллахиррахманиррахим. А если бер нәмә булһа минең? Тауҙы ватма. Ой, унда бит ҡурҡыныс та һуң, Азат. Тауҙы ватма, главное. Что такое? Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Бисмилла. Блин! Ну, блин. Нафиг, башҡа төшмәйем. Весь ана, все, блин. Күтем тулды, все. Короче, тау шыуҙым, все. Альберт, мә кәпәсеңде. Короче, дуҫтар, тау шыуҙым. Мә, кәпәсеңде ал. Весь еүешләндем, бысрандым. Нафиг эту горку. Мне это не надо. Мин лучше хәҙер ашайым да ятып йоҡлайым. Опять Ғәлиәне саҡырҙым. Минең нейем, райондашым Ғәлиә килде. Потому что яңы йыл үткәргәндән һуң бында капец. Вообще теге после нимә, как будто бомба шартлағанмын, әйбәт. Ғәлиә. Эскән кешеләр шартлаған бында. Мин түгел, мин түгел. Бына Ғәлиә ярҙамға килде. Чисто блеск наводить итергә. Рәхмәт инде Ғәлиәгә килеп етте. Ғәлиәнең ҡыҙҙарына, бына минең аҙашым Миләүшә. Туҡта, һүндереп тор әле. Миләүшә, һин ҡай яҡтыҡы үҙең? Мин үҙем Дыуан районы, Мәсәғүт ауылынан. Дыуан районына сәләм, Мәсәғүттәргә сәләм. Һеҙ күрһәгеҙ, бында өйҙә нәмәндәй бардак ине. Бында капец ине, капец, капец ине вообще. 2 көн подряд ҡунаҡ булды бында. Һеҙ күрһәгеҙ, бында вообще столпотворение ине. Как будто ни, последний раз яңы йыл ҡаршылайбыҙ ни. Маз килдек инде. Короче, дуҫтар, мин мунса яғырға йөрөйөм. Нисәмә көн беҙ йыуынмағанбыҙ. Ҡунаҡ булып йөрөп, беҙ йонсоғанбыҙ. Мунса всему голова. Бөтөн нәмәгә ярҙам итә. Какой-то бер шырпы белән янмай хәлемдә торҙо. Ошондай уҫтаптай полено торғанда янып китер эсендә. Бисмиллахиррахманиррахим. Ҡарағыҙ, бындай утындар менән башы. Дуҫтар, бына ҡыҙҙар, Аллаға шөкөр, матур итеп өйөмдө йыуып сыҡтылар, чисто блеск эшләнеләр. Мин аларға бына өҫтәл әҙерләнем, салатик эшләнем. Ҙур рәхмәт, Ғәлиә. Ҡыҙҙар, вообще килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. И еще вообще, дуҫтар, мин аларға яҡтым мунса. Так что, кемдер миңә ҡунаҡҡа килергә теләй, йыуып сығаһығыҙ иң тәүҙә иҙән. Шунан һуң мин һеҙҙе ҡунаҡ итәм, шунан һуң мунса кертәм. Короче, дуҫтар, беҙ бына йөрөп ятабыҙ городта. Беләһегеҙме ни өсөн? Сөнки беҙ яҙылдыҡ ни, клиникаға по прерыванию запоя. Шаяртам, дуҫтар. Уф, Алла тәүбә, тәүбә, тәүбә. Беҙ килдек сдавать итергә ПЦР тест, потому что беҙ ни, Алла бирһә, иртәгә осабыҙ Стамбулға. Представляете мы, Альберт миңә новогодний подарок эшләгән, Стамбулға путевкалар алған. Ҡустым һәм киленем менән 4 көнгә осабыҙ, Алла бирһә. Ай, тышта ҡар яуа, матур килеп тороп. Нимә көтөп тораң бында? Ә? Нимә? Киләтәм беҙ, бер иртәрәк киләбеҙ. Әйҙә инде, әйҙә инде. Даже биктә асмайҙар ҙа хәҙер һиңә. Короче, дуҫтар, представляете, нимә булды? Бына ошо клиникаға беҙ яҙылдыҡ яңы йыл алдынан. Evet, и представляете, нимәкәй, әле ингәйнек, evet. Ә записьте юҡ. И все, ПЦР тест беҙ сдавать итә алмайбыҙ. Беҙ белмәйбеҙ, һеҙ яҙылмағанһығыҙ ти. И хәҙер беҙ белмәйбеҙ, ҡайҙан табырға, вообще ҡайҙа беҙгә анализ сдавать итергә. Представляете мы? Ә беҙгә уже иртәгә осорға. Вообще вот хәҙер белмәйбеҙ, беҙҙе без ПЦР теста беҙҙе не пустят самолетҡа, прикиньте. Ә юҡ, самолетҡа пустят. Төрөктәр не пустят үҙҙәренә. Что делать бына? Дуҫтар, беҙ Азалияны ҡалдырып китәбеҙ Аделинаға. Эй, ҡайҙа киттегеҙ? А? Ҡалдырып китәбеҙ Аделинаға. Үҙебеҙ осабыҙ иртәгә. Но иң тәүҙә беҙ хәҙер ашап алабыҙ. Тәмле итеп. И ҡыҙҙарҙы ашатабыҙ. Вредный пища ашайым, вредный. Короче, Бургер Кингта. Азалия. А липтон, что ли? Меня самое вредное. Все, что вредное, мне надо. Че, выбрали, нет? Здрасте. Что так долго? Здрасте. Доктор, мин король бургеров, самый настоящий. Альберт, мой паш. Эй, Паш Альберт, принесите мне бургеры срочно. Иди сама принесешь. Эй, эй, девчонки, вы мои паши, идите принесите мне бургеры. Видите, перед вами король бургеров. Нате вам. Что это? А мне? Пора, а мне? А? А мне что, юҡ? Давай. Мне илле һум. Прикиньте, почему мне илле һум? Эй! Мин баштары, представляете ме? Ҡыҙҙарға 2000 аҡса бирҙем, миңә илле һум биреп ята. Вообще капец, блин. Вредная пища, чизбургеры, крылышки, кольца, картошка фри и пепси. Все довольны? А, хәҙер ашайбыҙ. Бургеры. Ҡото тамды дуҫтар. И картошка фри. И мой сырный соус. Это наш сырный соус. Общий сырный соус. Это мой. Бына, дуҫтар, ҡыҙҙарҙы алып килеп ташланыҡ. Хәҙер алар ни, Аделинаға баралар. И будут без нас тусить 4 көн. Эй, тусовщики, эш боҙмағыҙ. Ипләп кенә йөрөгөҙ, төндә йөрөмәгеҙ, күп ашамағыҙ, күп телефонда ултырмағыҙ. Ишеттегеҙме? Давай. Ой, все, не мам. А то сейчас Бөлкөсөм. Ярай, пока. Пока. А что ты нас не приглашаешь чай пить? Я говорю, дома не убрано. Вот тай. Телефонда ятмағыҙ. Тышҡа сығып йөрөгөҙ, төндә йөрөмәгеҙ. Все, давай, пока. Пока-пока. Все, ҡыҙҙарҙы оҙаттыҡ. Һағынам инде хәҙер. Короче, дуҫтар, представляете, мы нимәкәй, беҙ үҙебеҙ лох, оказывается. Юҡ, теге клиника үҙҙәре виноват, беҙҙе не записали, прикиньте. Может, уларҙың корпоратив булғандыр, и онотҡандарҙыр записать, кем белә, яңы йыл алды ине бит инде. Алар виноваты. Ну, не в этом дело. Короче, дуҫтар, беҙ лохтар, оказывается. Нимәкәй. Бында бөтәһе лә минән көләләр, что мин постоянно употребляю слово короче. Ну, яратам мин шул һүҙҙе, короче, короче. Короче, дуҫтар, оказывается, беҙ сами лохи. Потому что, беләһегеҙме ниңә? Оказывается, беҙҙең Спутник В, Спутник В, Спутник В, беҙҙең булған вакцина. Ә беҙ дурактар ПЦР тест сдавать итеп йөрөйбөҙ. Ладно, блин, шулар клиника беҙҙе не записали. записали. Если бы улар не записали, беҙ, если бы улар беҙҙе записали, беҙ дурактар ПЦР-тест сдавать итер инек. Барғансы Турцияға. Еще ҡайтҡандан һуң сдавать итер инек ПЦР-тест. Короче, беҙ настоящие лохи, прикиньте.